Do via reclamo dires che vi havas aĵojn kiun vi volas vendi? Mi havas kelkajn aferojn kiun mi bezonas postlasi antaŭ mi translokiĝos. Mi preferus prunteni ilin, sed mi estas en malfacila momento nun. Ili estas valoregaj por mi, sed mi certas ke ili ankaŭ valoros por vi. La junulo rulis la okulojn. Mi sciis ke li intencas vendi ĉiujn ĉiuokaze. Mia infanaĝa muzikinstruistino donis ĉi tiun malnovan vinildiskon de Elvis. Ĝi estas bone konservita. Li ekzamenis ĝin. Mi ne maltrankviliĝis. Ĝi estis tute sengrataĵo. Mi bone prizorgis ĝin. Jen Coach brakhorloĝo de mia iama ĉefo. Ĝi estis adiaŭa donaco antaŭ mi iris al alia kompanio. Lia brovo leviĝis. Mi ĉasos vin se iole ĉi tio ne estas vera. Mi ekĉagreniĝis pro lia akuza tono. Kiel mi diris, ĉi tio estas kelkaj el miaj plej signifaj havaĵoj. Mi ne vendus ilin se ili ne valorus ion. Mi vere bezonas la monon. Mi ankoraŭ povis vidi la suspektemon en liaj okuloj. Li vere kolerigis. Bonŝance por li mi estas honesta. Ĉi tiu perla braceleto estas de unu el miaj mezlernejaj amatinoj. Ŝi donis ĝin al mi, ĉar ŝi sentis malbone pro malakcepto de mi. Vere kara, ĝi estas en pura stato. Mi enmetis mian manon en mian poŝon. Jen la lasta. Iama fianĉino, Johanino, redonis ĉi tiun diamantan ringon, post kiam ŝi rompis la gefianĉiĝon. Mi hezitis doni ĝin al li. Mi ankoraŭ povis memori la manieron kiel ĝi brilis sur ŝia delikata mano. Mi donos al vi 1000 por ĉion ĉi. Malalta nombro, certe. Mia pacienco estis provata. Mi kaptis la monon kaj foriris. Mi vere ne ŝatus veni al ĉi tiu punkto. Tiuj estis miaj plej gravaj momentoj, miaj trofeoj. Sed post kiam ili eltiris Johaninon el la lago hieraŭ, mi tuj sciis ke mi bezonas forigi ilin. Pasus nur iom da tempo, antaŭ li trovos la ceterajn. Ili invadis nian hejmon kaj forkaptis min. Daŭris nur sekundoj. Mi eĉ ne havis ŝancon kontrabatali. Restis ni kvar, kunpremitaj en ĉi tiu malliberejo, atendante nian vicon morti. Ĉiuhore ili prenas unu el ni de la ĉelo por torturi kaj mortigi. Ili elportas la kadavrojn kaj paradas kun ilin tien kaj reen. Por amuziĝo, por venĝo, neniu el ni scias kial. Dum tio, kiu mi scias esti miaj lastaj momentoj de vivo, mi nur povas pensi pri mia familio kaj amikoj, kiuj mi scias baldaŭ suferos la saman sorton, se ili jam ne suferis. Mi rigardas supren, 3 pliaj kaptitoj estas enmetitaj, same afliktitaj kiel la resto de ni. Ili inversiĝas sur mi, puŝante min sur la angulon de la ĉelo. Unu el la kaptintoj enrigardas, zorge ekzamenante la multajn el ni. Li forte enigas la manon kaj kaptas min, lia teno forta kaj nepardonema. Mi luktas, sed mi rezignas rapide. Mi estas tro forte ligita por fari ion ajn. Li kuŝigas min, la okuloj malvarmaj, dum li kaptas tranĉilon kaj zorge akrigas ĝin. Mi rigardas ĉirkaŭe. La aliaj 6 kiuj estis iam en la ĉelo kun mi, estas ĉie tra la ĉambro, senmovaj. Laŭta bruo eĥas, dum mi estas palisumata en la dorso per lia klingo. Sed ne antaŭ ol aŭdi la samajn vortojn, kiujn mi aŭdis jam sennombraj fojoj, de kiam mi alvenis ĉi tien. Bonvenon al ruĝa omaro. La politike ĝusta termino estas etike ŝanĝitaj, sed ni konas ilin per alia nomo, la neloĝataj. La procedo estis anoncita kiel solvo por mallibereja tro homamaso. Anstataŭ ol plenumi siajn plenajn punojn,
malliberuloi povis electi esti etice changitai, cae esti tui liberigitai. Almenao tio estis opitio comence. Ili proclamis che tio estis tute humana, che postulis nenium chirurgion au medicamentoin. Cio cium ili devus fari estis eniri chambron, cae 5 minutoin poste, ili elirus resanigitai de siei crimae tentensoi. Cae por ilia credigilo, tio funccis 100% de successo. Neniu malliberulo quiu estis etice changita, iam faris crimon de nove post ciam ili estis reenconducitai in socion. Samtempe, tamen, neniu malliberulo etice changita faris multe post ciam ili estis reenconducitai in socion. Ien cial ni nomas ilin la nelogiatai. Ili ne nur resanigis de siei crimae tendensoi, ili resanigis de ili mem. Neniu emotio, neniu personezzo, neniu essenzo de vivo ie ain. Ili capablis paroli cae memori quiu ili estis, sed estas kiel paroli con computilo. Monotona revocado de datumoi lau comando, ca respondado quasau equigita de algoritmo. Basa post viva instincto estas cio cio antauen pushas ilin plu. Mi neniam vidis unu rideti, au ridi, au plori. Ili nur existas. Post ciam la liberuloi comencis exci kiel estos lia vivo post esti changitai, la plei multai provis resigni sed iliam subscribis la documentoin. Nenion ilia advocatoi povus fari. Tre malmulte mem vole electas la procedum num tempe, sed gi estis tiel successa che oni jus passigis legioin por igi gin deviga puno por certai crimoi. Io ain cum puno de pli ol 20 jaroi etice changi. Fine estis cio perfecte humane. Tio estas la asserto almeno. La procedo estas tre gardata secreto. Estas multe da teorioi. Ili estas anstataŭigitaj per OBM klonulo. Parto de lia cerbo estas fondita per radiado. Sed tio kion mi credas estas ke ili forigas iliajn animojn. Mi volas diri, mia frato estis nelogigita. Li mixigis en malbona grupo. Estis alfocita helpi en rabo. Iu mortis, li estis condamnita. Tamen, cio trapassis la pordon post ciam li estis liberigita, tio ne estis li. Gi aspectis kiel li, cae sonis kiel li, sed li ne estis tie. Malplena scelo kiu antaŭe enhavis mian fraton, nun marchas en mia domo dum jaroj. Tio estas gis la pasinta semajno. Io changigis. Vivo revenis en lian visaĝon. Mi audis lin ridi de nove, la unua fojo post ciam li estis arestita. Sed io estis maljusta. Estis mallumo en liaj okuloj, kiuj ne kutimis esti tie. Malvarmo en lia ridado, kiun mi neniam antaŭe audis. Mi vidis raportojn en la novaĵoj pro neloĝataj tra la tuta lando farantaj vere abomenajn aferojn. Mi ne pensas ke ili pripensis ke, kiam ili etike ŝanĝis ĉiujn tiujn homojn, ili lasis ilin malfermaj por esti loĝataj de io alia.